Than Ceu Lal le Mang Cin Thluai, ṭhen 11nak. Zingkhua a hong vang mirmo. Mualṭhuam khua, inn 150 kiangkap a simi khua khalah cun Kawlrawn ihsin i hong suak cun a hun tlet ser si. I culai caan ah Than Ceu Lal khal cu tuah ṭuan ding a nei ruangah hong ṭhanghoi duk di i zamrang tein a tim a tuah. Anmah hruaitu Vombong in a rak ti bangtukin Mualṭhuam khua i an lal fanu Suitlem i zingdai leng zohthup ding a si i ruangah a hnaṭuan ding cu ṭha tein a vun ruat. Ziangmaw tiin Suitlem hin amah a zohthup ti rak thei pang sehla an hrangah ṭihnung zet le thil poi thei a si thu khal a thei. Curuangah Than Ceu Lal cun tim a tuah i an khualalpa i inn sak ihsi cun an khualalpa i inn cu a cuan. Tawk fang a hngah hnu cun Mualṭhuam lalpa i fanu Suitlem khal cu zing a hong tho sampor liaili tein. Asinain lal fanu tifam cu a zing tho khal len a hmai a fai vovi. Ralkhat ihsi zoh men khal in pawl pheuphi tein zoh mawi zet le duhnung zet a si zia khal Than Ceu Lal in a thei fiang zet. Hi cutikah Suitlem khal cu an khuadai lam pan cun zing dai leng ding tiah nuamnai te cun a feh i a feh phah in funghreu tla cu a khiak phah. Than Ceu Lal khal cun Suitlem i tonak ding awm zawn cu ralkhat ihsi in a rak bih thup ringring. Hi cutikah tawkfang a feh hnu cun an khuadai zoi hmuh theih lonak hmun ah cun Suitlem khal cu a to i cuticun Than Ceu Lal cun a rak hngak. Than Ceu Lal cun zumhnak in a hngak rei zet, a himi zing dai leng tete a ti. Asinain cuti a ti zongah Suitlem khal cu a hnaṭuan ding, a tuah ding tete felfai tein a tuah a ti theih theih fahran cun pheilai zangkhai zet in a rak khai i cuticun a pa inn lam cu a pan kir sal. Cule ve tein Than Ceu Lal khal cun Suitlem i tonak awm zawn i a rak ruahmi hmun cu a va pan lohli i, a zumhnak in a tan a tum zet. Than Ceu Lal khal cun a kiang i funghreu cu a khiak i anmah hruaitu Vombong i a ti bangtuk in a von thai pherh i felfai tein a zoh hnuah, aw, ziang kha rel buai ding a um lo, a ṭha thawkhat ko e, tiah a kuakpi cu a von ṭan i cuticun kuakpi fawp tualto phah cun an thlen inn lam cu a pan kir sal. Tawkfang hnu cun mi hrekkhat tidai khai ding i tikhur lam panna, zinglam i nauhak ṭap awn thawm le vok ngek thawm tla cun Mualṭhuam khua cu a ron tibuai, a ron fin phah phah. I cule ve tein Suitawng khal cun Mualṭhuam lalpa i fanu Suitlem i thingphur ding cu a bawh khiauhkhi ve. Suitawng hi himi ni ah salu lam ding an si i ruangah Suitlem hi thing a phur kei maw, phur lo kei maw ti khal felfai tei theih cia a um lo i ruangah ralkhat ihsi cun Than Ceu Lal i ruahnak pek vek cun an khualalpa, Mualṭhuam khualalpa inn cu a hei cuan. Tawkfang a hngah hnu cun Suitlem cu a peikawngte thawn hnamhri cun a phur i cuticun an khuadai a thingsek ciami va phur lohli ding cun a feh teuto. Tawkfang hnu cun Than Ceu Lal i rualpa Suitawng khal cun Suitlem cu a dung ihsin a thupte cun a thlun vivo. Tawkfang a feh hnu cun a rualpi pakhat in a rak fin. Suitlem le a rualnu cu an khuadai te ah cun cuticun an thingsek khawl cia le an phurh khop lo tete tla an hlam bet. I cutikah Suitawng cun ṭha tein a rak zoh thup. Suitlem i thingtan siseh, a can aw i culawng si loin a thingceh phelmi khal a thingtan a tia aw zet. Cuihsin phur a tuah i a peikawng a tun dan le hnamhri a von bat, hnamhri thawn peikawng a von phurh dan tete tla cu Suitawng cun ṭha tein a rak zoh. Ziang ruangah ti len an khualalpa i fapa nauta bik nupi ding rori a si ruangah ziang tinkim ah rinsan a tlak kei maw timi le ziang tivek milai a si timi cu felfai te theih ding cu an ṭuanvo a si bangtukin Suitawng khal cun felfai tein ṭha tein a zoh. Tawkfang thing an hlam fel Ticun an rualnu pakhat cun Suitlem cu phur a ron son ih cuticun Suitlem khal in a rualnu cu phur a son hnuah an pahnih te cun khualam an pankir leh sal. An khualalpa Khuanghnin ih inn an hung thlen cun mi hrekkhat salu lam dingin inn an rak pan phahphah zo. Ih cutikah Suitlem khal cun an khualalpa a pa ih inn tual ahcun a thingphurhmi cu a vun ret. Thingkhawn ih zan thingtan a hun rem dan le a thingthlak dan tiangin felfai tein Suitawng cun a rak zoh. Va relsiatnak ding le va cohlan lonak ding thil zianghman amah ah a hmu lo. A zumnak le a beiseinak in Suitlem hi ramlam hnaṭuanmi zet a si ti khal cu Suitawng khal hin fiang tein a thei. Tawkfang a ṭheh hnu cun inn sungah a vung lut lohli ih tithawl a lak hnuah tikhur lam cu a pan vervo. Cuvek thotho in Than Ceu Lal ih rualpa pakhat cun Suitlem ih tidai khai lai cu zohthup ding cun a hmuh ban lo cin ihsin hlaral ihsin a thlun. Cuticun Suitlem ih tidai khai cu hramrul lakte ihsi cun a rak zohthup. Tidai a vun khai dan ih cuihsin tithawl khui ah a tung ti vek tete. Ti a khai lai ah teh saklam ah maw amah a um, thlanglam ihsin saklam ih ta a vun khai saw ti vek tiangin felfai tein a rak zohthup. Suitlem ih tidai khai le cangvei dan tete cu Than Ceu Lal rualpa pakhat in a zoh tikah a duhthu a sam zet. Lal fanu si ve si ih a tidai khai dan le a cangvei dan umtu dan a zoh tikah khuakhat fala fel thawn danglam awknak um in a thei lo. Ziangahtile hi lai san ah hin khuahrek a ti lal fanu hi cu hnaṭuan peih lem lo an si. Lo an feh caan ah siseh, thing an phurh caan, thing an hlam caan ah siseh, a rual le pi ih bom cop le dung ihsi som cop hlir an si ṭheu. Asinain Mualṭhuam khua an khualalpa Khuanghnin ih fanu Suitlem lawngte hi cu a hnaṭuan ziangtinkim ah hin duh a tling, cohlan tlak a si timi hi amah zohthup zotu Than Ceu Lal, Suitawng le a rualpa pawl hin felfai tein an thei. Hi cutikah Suitlem khal cu an inn lam pan cun a kir sal. Mualṭhuam khualalpa Khuanghnin inn ah cun salu lam ding mi tam tak an rak thleng khawm zo. Hi cutikah Than Ceu Lal, Suitawng le an rualpa pakhat an pathum ih an van hmuh khawm tikah zinglam ih an hnaṭuan tete, anmah hruaitu Vombong in ṭuanvo a pekmi tete pawl tla cu an van rel khawm aw. Than Ceu Lal in a hnaṭuanmi tete a van rel caan ah tla cun Suitawng tla cu sup a thei lo in a hni khoh kho ciamco. Hi cuticun annih pathum khal cu phur zet cun Khuanghnin ih sumtual rawn ah cun salu lam ding cun tim an tuah. Mizan lam ih Than Ceu Lal ih a rak thahmi pawpi cu tualrawn ah cun an ret ih zan thing in a nung lai vek rori in khatlam khatlam in an kam. Ih cutikah mipi hrekkhat pawl cu an rak hawhaw dur do ciamco ih an khua ih pacang pakhat cun sailungvar arti tia hrawng a la ih cuihsin a mai hrangah arti kheh ciate a keng. Kha nang sahrang, kei Mualṭhuam khua ih tawkbil hi i von zuam hnik law, hi sailungvar hi kan ṭam ding ih zo si ṭam thei thei. Nang na ṭam thei lo a si len cu tuini ah hin na nunnak kan lo laksak ding, tiah cuih pawpi a thi zomi cu a hei hro ciamco. Ih cutikah anih cun a kenmi arti cu a von mom hlukhli ih cuticun a ei. A sangtu ahcun pawpi cu a kaa a aantir ih sailungvar cu a barh ih cutikah kha von ṭam ve hnik hen law, tiah nautat hmuhsuam zet cun a ti. Ih cuti a ti hnu ahcun pawpi cu cangkhai thei lo len a si zo fawn, mipi cu an rak hawhaw dur do ciamco. Ih cu laifang ahcun an khuatlang aupa khal cu sup a thei lo in mipi lak ihsi cun a ra tlan lut ih, "Khuisaw, keimah Mualṭhuam khua tlang aupa si maw ka si?" tiah feizum kengin cuih pawpi thi zo cu a ra lam hler ciamco. A caan caan len a lam phah phah tla cun a taw tla cu a von tilang phah zuak zo ih cuticun mipi hrekkhat cu an rak hnihsan vualvo, an phur, an lung a awi tlang hai zet. Cuti ih tikcu an hman hnu tawkfang cun mipi hrekkhat pawl tla cu anmah inn lam an pan ih cuticun lo lam feh ṭul hrekkhat pawl tla in lo lam an pan. Ih cuvek thotho in Vombong khal cun Suitlem ih umtu dan, a thaithawh suan dan, a zan thing nor dan le a ziang tinkim cu felfai tein a rak zoh. I cu lawng si loin a bel to a lei maw ti vek. Rawl a suan lai ah ṭha tenten a kil maw, ziangha a tuah a ṭuan phah ṭheu ti vek tete tla cu anmah hruaitu Vomphong khal cun felfai te a rak zoh hnuah, a cuti khati, a cumi khami cu a cang lo deuh von tinak ding pakhat hman a thei lo. Vomphong cun hitihin thu a ruat i, Mualṭhuam khualalpa Khuanghnin i fanu Suitlem hi kan zum hnakin a fel in rinsan tlak zet a si zik hi a mithmai lem pan siam si thei ringring. Cu lawng si loin a aw aan ka len a thlum diahdo. A aw aan ka a zangkhai i a ṭongfang le a mithmai hi zawi hrang khalah iai ding um hrimhrim lo a si hi a cangvei dan hrimhrim, tiin a thinlung te cun thu a ruat. Sun ah cun an pali te cun an tong a khawm aw hai. I cutikah Vomphong cun hitihin a ti, Tui kan ton awk khawm ah hin tuizing lam i tuah ṭuan ding ka lo pekmi tete te nan tuah nan ṭuan hai maw? Ziang si thil umtu dan in von sim hnik uh law, ti i a ti hnuah a hmaisa bik ah Than Ceu Lal cun felfai tein a hon sim. Felfai te ka zoh dik thluh hnuah relsiatnak ding a um lo. A pumpi lam khal a cak ṭha i cu lawng si loin ka zum hnakin a tan khal a tum ṭha zet a von ti tla cun an zate cun an hni vualvo hai. Cuvek thotho in Suitawng khal cun a rel ding zianghman a um lo. Zanthing a hlam dan ihsin thok a namtong hawi dan siseh, cu lawng si loin a thingtan khal a can aw i cu lawng a si lo, a thingtan khal a tiak a thlep thli hai. Cu lawng si loin a peikawng phurh dan le a phurson dan ziang tinkim khalah hnaṭuanmi zet khal a si hmel, tiah a von ti ve. Cuvekin an rualpa pakhat khal cun a tidai khai lai i a hmuh tonmi tete ziang tinkim tla cu a ruah ve. Cutikah an pali te cun an phur, an lungawi tlang ngaingai. Cuih si cun Hau Lian Thang i fapa Ral Tin Thang hnenah cun hitihin an ti, Ziang a va si khal len, tuini ah Mualṭhuam khualalpa Khuanghnin hi keimah in ka tong ding i amah in rem a ti a si tla le khon nan pahnih tein ton awknak nei dingin ka lo dirsak ding, tiin anmah hruaitu Vomphong cun a ti hnuah an zate cun an thlen inn lam fingfing an pan. Vomphong khal cun Mualṭhuam khualalpa Khuanghnin inn thleng a si vekin thaithawh an ei khawh le ve te cun Khuanghnin i hnenah cun Vomphong cun hitihin a ti, Lalpa, na theih cia vekin tuiṭum kan ratnak san hi thil dang a va si loin kan khualalpa Hau Lian Thang i fapa nauta bik Ral Tin Thang i hrangah na fanu Suitlem hi kan ra bih, kan ra zoh hliah a si ti cu nangmah khalin na thei cia. Ziang tinkim thil umtu dan tete kan zoh tikah kannih cun a cutawk a khatawk ah san a tlai lo. A cutawk khatawk i ruangah cun Tibual khualalpa i fanu si theinak ding a tling lo va tinak ding zianghman kan nei lo a si. Cui ruangah nangmah in rem le ṭha na ti a si le khon Hau Lian Thang i fapa Ral Tin Thang le Mualṭhuam khualalpa nangmah Khuanghnin i fanu Suitlem hi an pahnih in ton awknak nei sehla, an pahnih in ṭul an tinak tete zohfel awknak nei sehla ti hi kei anmah hruaitu ding i Tibual khualalpa Hau Lian Thang in i a thlahmi Vomphong hin na hnenah upatnak te thawn zangfah ka lo dil a si, tiin a von ti. Mualṭhuam khualalpa Khuanghnin khal cu cutivek i a fanu beiseitu, diltu a neih cu a lung a awi ngaingai, a hni huahho i cumi phah cun a nupi tla cu a hei mitmei zukzi. Cuticun a nupi khal cu a ra to nai i thil umtu dan tete an rel. Cuvekin Mualṭhuam khualal Khuanghnin cun, Rem ti tuk e, nanmah lam tla in rem le ṭha nan ti a si len, tuisun rori ah cuticun anmah pahnih tla ton awknak nei in biak awknak felfai te tla nei sehla a ṭha ding, ti i an ti hnuah ziang ti vekin tim an tuah ding. Khuanghnin cun hitihin a ti, Ziang a va si khal len, keimah innsung rori ah hi thil hi tuah siseh, puanzar phen ah an pahnih in ton awknak caan kan pe ding. I cutikah ziang ti vekin an ruat aw timi khal tuini rori ah ka tlang upa pawl hnatheih rori ah ka fanu in siseh, nan khualalpa i fapa Ral Tin Thang in siseh, pakhat le pakhat an hmuh awk dan, pakhat le pakhat an cohlang aw thei kei maw timi an ruah awk dan tete tla felfai te an thurel, an thunetnak tiangin tuini ah hin theih felfai kan tum ding a si, tiah lungawi zet cun thu a khirh sal ta. Tawkfang hnu cun Mualṭhuam khualalpa Khuanghnin cun a tlangaupa i hnenah cun, hitihin a ti, a tlang upa pawl zamrang thei bik i vung ko dingah a thlah ta. Tawkfang hnu ahcun Mualṭhuam khua i a tlang upa pawl tla cu an hong thleng kim maw ti cun Than Ceu Lal te rualval li te tla cu an hong thleng ve. Cutikah an biakawk fel zo vekin an khualalpa in an ihnak lam ahcun puan an zar i cuih puan zar phen ahcun Hau Lian Thang i fapa Ral Tin Thang le Khuang Hnin i fanu Sui Tlem cu an pahnih tein zohfel awknak an nei. Khuahlan pipu san ah khan khuakhat lal fapa i nupi ding, asilole khuakhat lal fanu in pasal a neih ding tikah hiti vekin an pahnih in lawngfang kheh rori i zohfel awknak hi an rak nei ṭheu. Ziang ruangah ti len minung taksa lenglam ihsi hmuh thei lo thil ah piansualnak asilole thil danglam zet maw, asilole hminsinnak thil si maw, thil milai kan taksa par i a rak um thei ṭheu ruangah hiti vek i thil an tuahnak a si. Tawkfang an von zohfel awk hnu cun a caan ah tla cun an pahnih te tla cun an hniker ko phah. Sui Tawng tla cun hei hmuh ve cak zet si hmel tla cun a hngawng tla cu a hei fan duado. Asinain a caan caan len Than Ceu Lal cun a kiu cun a hei sut suk zi ṭheu. Tawkfang hnu cun an pahnih te cun an sin le fen te thawn lungawi hnisiam si tein an ra suak. Asinain Sui Tlem cu a mitmeng felfai te a rak zoh thiamtu hrangah cun a ning a zak zet ti cu a theih theih. Lenglam ihsi zoh men khal in a hmai a sen hlerhli. I cutikah Mualṭhuam khualal Khuang Hnin cun hitin a ti, "Ka fanu, tuini ah na pasal ding i na nu le na pa khal kan lo lungkimpi mi le nangmah khal i aw an ṭha te na rak fah mi Tibual khua Hau Lian Thang i fapa nauta bik Ral Tin Thang in a nupi ding i a rak lo biaknak le nan pahnih nan zohfel awknak ah ziangha simrel duh na nei maw? A taksa par ah siseh, asilole a lo biak dan ah le a hmui le hmel a mitmeng ah siseh, kumkhua i na pom ding, na pasal dingah, na fate pa dingah lungkim zet in na hril thei maw? Nangmai hnen ihsi in thutluknak thufelfai thei dingah ka tlang upa pawl siseh, keimah siseh, na nu a lo hringtu siseh, kan zate hmaiah hin vun sim hnik hen law," tiah a von ti. Cutikah Sui Tlem khal cun ningzak deuh cun a pa cu a hon zoh i, "Ka pa, ka lung a kim ko. Keimah in beiseitu, a nupi ding i na hnen i ra lo diltu Ral Tin Thang hi a hmui le hmel ah siseh, a mitmeng ihsin thok a aw ka suak tiangin siseh, tuini ah kanmah pahnih tein puanzar phen i felfai te kan zohfel awknak thu khalah va siseh, lungkim lonak zianghman ka nei lo. Ka nu le ka pa nanmah tla in nan lungkim ding a si ahcun, kumkhua i ka pasal dingah hi Tibual khua Hau Lian Thang i fapa Ral Tin Thang hi ka pasal dingah lungawi tein ka cohlang a si," ti i a von ti thluh hnu ahcun a hong hnisiai so. Hi cumi thluh le ve tein Khuang Hnin cun Ral Tin Thang i hnenah cun, "Kha nangte ziangha hi thu thawn pehpar aw in thusim thurel duh na nei maw?" tiah a ti. Ral Tin Thang cu mipa sawn tiah ningzahnak a nei lem lo. A von hni huahho i a hnih dan ahcun lungawi aipuang zet a si ti cu a rak umtu tlang upa pawl le Tibual khua ihsi a ratpimi a rualpi pawl cun an rak theithiam cih. Ral Tin Thang khal cun, "Lalpa, na fanu thawi zohfel awknak kan neih thu ah siseh, cu lawng va si loin a nu le a pa in in rak biak sawn dan ah le in rak mikhual dan ah siseh, lungawi lonak zianghman ka nei lo. Cu ihsin na fanu Sui Tlem par ah hin ka lung a kim ko. Cu lawng va si loin a hmailam vivo hrang khalah ka nunnak cem tiangin a hrangah ka pumpe aw ding," ti khal hi a nu le a pa le amah a hnen rori ah hin thukamnak ka tuah duh a si, tiah a ti. I cu thluh le vete cun an zate cun lungawi takin an hni vualvo. Cu le vete in Mualṭhuam khualalpa Khuang Hnin cun a tlangaupa hnenah cun, "Kha tlangaupa, rap cung sang i ka zupi kha von cawi thla hnik law, tuini cu kan hrangah ni tleu thar a suak a si hi. Kannih Mualṭhuam khua rori in Tibual khua thawn hlan hnak i pehtlaih awknak, unau awknak thuk sin kan von nei thei ding hi cu ziangtluk lungawi za saw a si," tiah a lungawi ruangah tla cun a mitthli tla cu a hung hal ṭawmṭo. Si e, hi lai caan ah hin khuapi deuh le khuatum deuh, mi ralṭha le mi cakvak nei tam deuh khua thawi sungkhat unau von si ding hi khualal hrekkhat pawl ih duh bikmi le beisei bikmi khal a rak si ṭheu. Ih cuticun tlang upa pawl siseh, Vombong le a rualpi pawl siseh, cuticun zupi tla cu an kilkhawm vualvi. Tawkfang tawkfang cun tlang upa hrekkhat tla cun hla tla cu an von phuah ih, cuticun hla tla cu an sak ih, an lam hler dutdo hai. Tawkfang hnu ahcun Mualṭhuam khualal Khuang Hnin cun hitihin a ti, Vombong ih hnenah cun, "Tuisun ih kan thlen cin ahcun ziang kha thubuai kan nei lo. Hiti a si ahcun thaisun ah thaithawh ei hlanah nan zaten inn ah nan hung kir sal ding, ka tlang upa pawl siseh, cutikah ziangtivek man le mual a si ding timi tla felfai te ih relnak kan nei ding," tiah a ti. Cuticun lungawi thanuam te cun an pawlkom aw hai ih sim lam ahcun Than Ceu Lal le rualpi pawl khal cun an thlen inn lam an pan. Himi zan hi Than Ceu Lal khal a lung a leng ve zet. Ziang ruangah ti len a rualpa Ral Tin Thang ih nupi ding bia in Mualṭhuam khua ah an um ih, hi lai caan ah a lungduh Mang Sin Thluai te hin a ngai ve kei maw? Asilole pakhat khat tla rak cang bang sehla ziangtin saw ka si ding ti vek tete siseh. Ni ni khat khat ahcun ka nupi dingah ka lungduh Mang Sin Thluai hi ka nu le ka pa le ka sungkhat vuavang pawl in a nu ih hnen ih an dil an len tikcu le caan a thlen ding hi ka va hngakhlap ve aw, tiah amahte cun thu a ruat ve kerhko. Cuvek thotho in a fehsanmi an khua ih a lungduh Mang Sin Thluai khal cu zan tin inn lengtu mipa tampi a nei ṭheu. Mang Sin Thluai hi mi fel zet a si lawng si loin a hmui le hmel ah a tleirawl suah peknak in a mawi sinsin. An khua pathlawi pawl le an khua tlangval pawl ih rel tam bik mi fala ah a hung cang riangri. Mang Sin Thluai in amah biatu le amah lengtu mipa pawl hmuahhmuah hi ṭha tein a bia. Mite, milian, mifarah ti um loin ṭha tein bangran tein mi a bia, mi a pehtlaih ṭheu. Cuvek thotho in amah beiseinak ṭongkam hoi zawng in siseh, amah beiseinak nei ih mitmeng a neitu pawl siseh, cu pawl ih beisei thei lo ding le beisei ngam lo dingin a ṭongkam a umtu dan ah kilawk dan a thiam zet. Amah beiseitu pawl khal in amah beiseinak lam hoi zawng ṭongka an ṭong tinte in an sir aw sal ṭheu. Ziang ruangah ti len Mang Sin Thluai hi a ṭong zawngah a hnisiam so vek nain a duh lo zawng le amah beiseinak ṭongkam a theih le vete cun a mithmai a thleng lo li. Cu lawng si loin thutam a rel bet dah lo. Ziang ruangah ti le khon a lungduh huval Than Ceu Lal hrangah a thinlung zate in a pe. Himi zan hi Mang Sin Thluai khal a innleng pawl an tlun thluh hnuah an innleng ahcun a suak ih thlapi eng riairi hnuai ahcun a to ngiaungi. A thinlung te cun hitin a von ti, "Lung ka duhte, ṭuan lai rel maw tlang dangah? Na hmui hmu lo le na aan tong lo cun lengnu sawl bang uai ing, ngainak mitthli hnul riangmang e," ti cun amai theih tham te cun a von phun sepso. Tawkfang hnu cun anih khal cun an ihnak lam a pan kir sal. Hi cuti vek thotho in Than Ceu Lal khal cu himi zan hi a lung a leng zet. A lungleng ti a thei ruangah Sui Tawng khal cun a rualpa Than Ceu Lal cu a caphauh phah phah thul. Mualṭhuam khua cu cuticun inn tin an dai khepkhep thlang, an ihthah a thaw zet hai ti cu a zoi rel ṭul loin theih thei mai a si. Asinain zohman in thaisun ah Mualṭhuam khua hin ziang an tong ding ti hi an thei lo. Thei hai sehla cu hi zan hi thaw zetin zohman an ihthah zum a um lo. Zinglam khua a rong vang miramo maw ti cun Than Ceu Lal le a rualpi pathum pawl tla cu an tho vuk vi hai ih tim an tuah lo li. Cuihsin an khualalpa Khuang Hnin ih inn lam cu an hong pan. Tawkfang hnu cun Mualṭhuam khua ih tlang upa hrekkhat pawl tla cu an khualalpa inn ah cun an kim ṭhup ṭhi hai. An kim ngah maw ti cun Mualṭhuam khualalpa Khuang Hnin cun hitihin a hon ti, "Kha a si len ka tlang upa pawl tla, mizan lam ih kan thutan tami keimah upat ṭihzah tein tunah hnu nan ron thlurh leh sal ih kim tak tein ka inn nan ron lawi lut leh hi ka lungawi zet. Cuvek thotho in kan khualian lam siseh, nan zate hnenah lungawi thu ka sim duh. Cuihsin kan thu ah kan lut cih ding ih ka fanu Suitlem ih man ahcun a nu thawn kan rak remruah dan cun hitihin a si. Darbu bu khat a si ding ih cuih si in nan theih cio vekin ka fanu neihsun a si ih cuih ruangah sia siahra a si ding. Cu lo bak pawl cu lungawinak thilpek siseh, thil zianghman a ṭul lo ding. Tu ih ka ngenmi darbu bu khat le sia 10 hi ka fanu Suitlem ih man ah siseh, nanmah lam ihsin teh rel bet duh nan nei maw? tiah thusuhnak a von nei. Cutikah anmah hruaitu Vombong cun hitihin a ti, "E, Lalpa, ziang ka nei hlah e. Nangmah in ih rem le ṭha na ti zat na ngenmi cu kannih Tibual khua ih Haulian Thang ih fapa Raltin Thang le a rualpi pawl hin lo el theinak pakhat hman kan nei lo. Cu lawng si loin na fanu Suitlem ih man ih na ngenmi pawl hi kimcang taktein nangmah in ih ni na khiah ni ah na hnenah hi na fanu Suitlem ra hruai phah in a man hi kimcang felfai te ih ra lo hlan kan tum ding," tiah khat le khat man an rel thuhla ahcun an lung a kim tlang, an phur tlang hai zet. Cuticun an zate cun an ṭhen a darh hai. Than Ceu Lal cun ni li ni nga lai an rak camnak Mualṭhuam khua hi ziangtivek saw a si, tiah Mualṭhuam khua kilkip tla cu a zoh phah vivo. Hi cutikah an khuataw lam ih nuhmei inn hrekkhat tla cu an dicum ṭennak tla cu a phoih. Zohman tuah ṭhatsaktu an neih lo zia a hmuh tikah a zaangfah a lainat zet. Cuvek thotho in mifarah inn tete pawl, an phar thleng ṭul zet tete pawl tla cu a hmuh tikah a zaangfah a lainat zet hai. Hi cutikah Than Ceu Lal cun hitin thu a ruat. "Hi khua ih kan cam sungte ah tuini hmanah hivek thil pawl hi kan tuah theimi a si," tiah zamrang zetin a thlen inn lam cu a pan ih thaithawh an ei lai ahcun a rualpi pawl hnenah hitihin a ti, "Kha rual le uh, tuini cu Mualṭhuam khua hin sambonak pakhatte a nei. An khuataw lam, an khuadai tin ka zoh, ka zoh. Hi cutikah mifarah le milian an dinhmun a tan aw zet. Nuhmei innsia tete pawl thawmṭhatsaktu nei lo an si hai. Cuih ruangah tuini cu kan tikcu caan kan pe ding," ti ih a ti thluh hnuah a rualpi pawl khal cun lungkim zet cun si tuk rori e. Ziang kan mai hrinhnampi a simi le kan ṭong hmanpi kan thlennak khuakip ahcun midang hrangih ṭhathnemnak neitu, mi hrangih thluasuah kan si ding hi kan hrangih thupi bikmi le kan nunsan pakhat a si si, tiah an ti ih cuticun thaithawh khawh vete cun hrekkhat in namtong an keng, hrekkhat in an thlen inn te hreitlung tla si maw an keng ih cuticun an khua kilkip ih nuhmei inn dicum ṭem ṭhat ṭul siseh, phar tuah ṭhatsak ṭul siseh, cuvek tete thawmnak cu an nei. Than Ceu Lal tla cun nuhmei Ṭial Cang hnenah tla cun hitin a ti, "Nan khua ihsin khui lamah saw rua a um, rua umnak lam in sim hnik law," tiah a ti. Cuih nu Ṭial Cang khal cun an khua ihsi rua umnak cu a khih hmu ih cuticun Than Ceu Lal le a rualpa Sui Tawng tla cu rua va lak ding cun, rua va pu ding cun rua umnak lam cu an pan. Tawkfang an feh hnu cun an pahnih cun tam ngaingai rua an rak pu ih khua an rak thlenpi. A ṭul ṭul dan in an ti. Cuti vek ih hna an ṭuan cu Mualṭhuam khua inn a umtu tlangval hrekkhat in an hmuh tikah an thawm, an cangvai dan an theih tikah an ning a zak linglet. Ih cutikah an khua tlangval hrekkhat pawl tla cun an ra pan ih an ra bawm ve vialvo hai. Cuvek thotho in Mualṭhuam khua ih fala hrekkhat pawl tla cun Than Ceu Lal ih hmuh ih von hoiher vel le Than Ceu Lal in a mit duh zawng, asilole khon Than Ceu Lal ih uar le ngainat zawng si ding duh ah, cuih Than Ceu Lal ih hnaṭuannak lam a rualpi pawl thawi an khua ih bawm a ṭulmi nuhmei le mi harsa tete pawl an bawm lai, an hnaṭuan lai cu mah le theitawk tete ṭuan ve ding cun Mualṭhuam khua ih fala hrekkhat pawl tla cu an poksuak. Zumhnak in an poksuak tam ih hnaṭuan ding hman a cuh in an cuh aw lam ti a si. Cutivek cun an khua sak le thlang ah an khuadai tin tla cu an hrut ih Mualṭhuam khua pawl cun, "Aw, kannih khuasung mi hman in hivek tinak cang kan thei lo ih kan khua ah milian le mifarah dinhmun a tan aw em em ih lai lakah ziangtin saw Tibual khua pawl maw kan khua an ra thleng ih hitihin nuhmei bawm ṭul tete le mifarah harsa tete bawm in an tikcu caan an pe. Kannih khuasungmi pawl hrangah a va ningzahthlak tak em, kan zohṭhim dingmi thuanthu ṭha zet in rak sum a si, tiah hrekkhat tlangval tla cu an mitthli a hal ṭuamṭi hai. Cutivek in hna an ṭuan ih sun hnu a vong her tawkfang hnu cun hnaṭuan ṭul le ziangmaw tete pawl tla cu an ṭuan ṭheh hai. Simlam nitlak hlan te ahcun Tibual khua ahcun Hau Lian Thang le a tlang upa pawl khal cu an tokhawm ve. Ziang ruangah ti len Hau Lian Thang in a fapa Ral Tin Thang hrang ih nupi a va bi dingah an khua ih an rinsan zetmi Vombong le a rualpi pawl, a fapa siseh, a thlahmi pawl cu a zum le a beisei hnakin an ra kir har. Ih cutikah Hau Lian Thang cun, "Aw, ka fapa lei pawl pakhatkhat an cang deh a si kei maw? Himi ni ka tiam cin le ni cu zat hrawng tiang tal cu va cam uh la, cumi hnu cu a cang thei a si len ra kir lo li uh ka timi ni len hi a luan rero thlang si khawi. Ziangtin saw kan ti ding?" tiah a tlang upa pawl tla cu thu suh thu ruahnak a nei hai. Tawi an vahnak ah a zawi khua in saw kut rak thlak ih an parah dik lo zet ih hriam rak lek ngam ding, tiah an ti. Cutikah Hau Lian Thang khal cu hahdam hmel zet cun a thawpi a suah hlun hlo ih cuticun a von hnimhukmi ṭheu. Ih cuticun Mualṭhuam khua khal cun zan cu an hmang. Hrekkhat tlangval tla cun fala inn an pan ih hrekkhat tlangval tla cu lengvak suak peih lem lo tla cun cuticun an inn ah an to ngiaungi hai. Tawkfang a si hnu cun Mualṭhuam khua an khualalpa inn hmaiah cun meithal puak thawm le nunau mangbang ningṭih zet rak thawm cu a rung thang ruangro. Ih cutikah pacang hrekkhat le tlangval hrekkhat pawl tla cu an hriamnam an cuh ih meifar vangin an khualalpa Khuang Hnin inn lam cu an pan. Ih cuvek thotho in nunau hrekkhat le nupinu hrekkhat pawl tla cun ziang a cang saw timi thu thei duh ah an khualal Khuang Hnin inn lam cu an pan. Tawkfang hnu cun putar hrekkhat le an khua ih umsun pawl cu an khualalpa inn hmaiah cun an ding hmurhmi hai. Cuvek thotho in Than Ceu Lal le a rualpi pawl khal cun an khualalpa inn lam cu an pan ve. An khualalpa ih tual sumrawn ih a thlengmi le a cangmi thil an hmuh tikah an khua pawl cu an ning a ṭih. Hrekkhat tla cu zianghman an ṭong ngam lo. Ih cuvek thotho in hrekkhat tla cu an thin a heng zet, an hro a kung ko. An khualalpa Khuang Hnin inn ah cun Khuatin Thang, Keivung le a rualpi minung pali cun an khualalpa, a nupi le a fanu Suitlem siseh, ih cuvek thotho in an inn ih a thlengmi Tibual khua ihsi a ratu Vombong khal cu a tel. An zate cun an khuk an rak biltir ih an hngawng ah cun nam in an rak tin thluh. Ih cutikah anmah lak ih hruaitu bik Keivung cun hitin a ti, "Kei hi mi ralṭha Keivung ka si. Ka hming tlang tin a thang, rallu ka lak, ka kum hnak a tam. Cuih ruangah a ngam ngam cu ka hmaiah ra suak uh. Nan khualalpa Khuang Hnin ih nunnak le a nupi fanau siseh, an zate ih nunnak hi nan paam hmai ih nan run suak duh a si len, darbu bukhat le ṭhi le dar nan neihmi pawl ka hmaiah nan rak keng ding. Cuti a si lo ahcun zohman nungdam in ka zuah lo ding. Cuih ruangah ṭha tein thu ruat uh. Tikcu ka lo pe ding ih tikcu ka lo pek sung ih cuih thil pawl nan keng suak thei lo, nan ra suahpi thei lo a si ahcun nan khualalpa le a innsang siseh, a mikhual Tibual khua ihsi a ratu hi pa tla hi a hngawng ka tansak ding. Keivung hi ziangvek minung ka si ti cu nan thei," tiah a ti. A hrosa a kung ko ih cu lawng si loin a nam, mipa dang nam hnak ih nam tum, nam tong tum ṭha zet hlaihlup li cu ke le vor ah tu le tu a hawi sukso. Cuih thil a hmutu Mualṭhuam khua ih an mi ralṭha le Mualṭhuam khua ih an pacang hrekkhat pawl tla cu an mang a bang, "Ziangtin thil kan ti ding?" tiah a ti. Tawkfang hnu cun Keivung cun Mualṭhuam khualalpa Khuang Hnin ih fanu Suitlem cu a luthlung sam ihsi cun a ceih. a ceih hnuah a sirh ih cuticun mi zapi hmaiah cun Suithlem khal cu a let ruairi. Ih cutikah Keivung cun hitihin a ti, "Ka lo dilmi nan suahpi lo a si ahcu nan khualalpa ih fanu hi nan zate hmuh ah ka sualpi ding a si. Cu lawng hman si loin ka nun sung hmuahhmuah hrang ih ka hmei dingah ka khua ah ka tlun ding," tiah a ti. Ih cutikah Mualṭhuam khua ih tlang upa hrekkhat pawl tla cun zangfah an dil, "Zangfah tein in ti hram hlah," tiah an ti. An tlang upa hrekkhat cun an khualalpa Khuang Hnin hnenah cun, "Lalpa, ziangtin saw kan ti ding? Na thu kan ngai a si. Nangmah in tuah uh in ti len kan tuah ding. Ziangtin thil kan ti pei?" tiah ralkhat ihsi cun a hei auh. Ih cutikah Khuang Hnin cun hitihin a ti, "Kei ih nunnak hnak aiin ka khua ih mipa nunau, nauhak pitar putar nan zate ih nunnak hi a man a tam sawn. Cuih ruangah hi khuang le dar le thil mankhung kan neihmi pawl hi ka suah ding maw, suah lo ding timi cu ka tlang upa pawl nan kut sungah a um a si. Nan khualal ka si tak nain hitivek thuhla ah kei ih thurel a ṭul lo. Ka khuamipi nan um, ka tlang upa, ka thurelpi nan um, nanmah nan duh vekin siseh," tiah a ti. Cutivek ih Mualṭhuam khualal Khuang Hnin in thu a au suahpi cu a kiang ih khukbil ih a rak um vetu Tibual khua ih tlang upa Vambong cun mak a ti zet. Khuakhat lal sisi ih a nupi fanau thihnak ding tiang hman ruat thiam lo vek ih a khua ih nupinu pacangpa le pitar putar nauhak pawl zawn ruat zet le upat ṭihzah zet te ih cutivek anmah linglet thu a vun sut thiam cu zohṭhim thlak a ti ngaingai. Ih cutikah cuih miralṭha Keivung khal cun Suitlem ih puan cu dim tete cun a ceihsak. Cuticun a ter phah ih a hni huahho rero. Zohman in hla ral ihsi khal in meithal in an kap ngam lo. Cu lawng va si loin Mualṭhuam khua ih mipa pawl khal zohman ṭong ngam an um lo. Si e, Keivung hi an umnak Lairal tlangtluan le tlang dang khalah va siseh, hminthang zetmi a si. Ziang ruangah ti len Keivung hi khuasia khuavang bawmtu a nei ih a hngawng ih tansak an tum hmanah khamtu nei vekin nam ih sangah theihmi minung a rak si lo. Cuih amah bawmtu khuasia khuavang pawl ih ruangah cun Keivung hi a duhduhnak hmunah a feh, a duhduhnak hmunah sum a hawl. Cu lawng va si loin a thlennak kip ah hin minu e ti loin a duhzawng le a ngaizawng nunau cu a sualpi ṭheu. Cutikah a fehnak khuatin ah a duhmi nunau a ngah theinak ding lamzin rak daltu pawl cu zo ti loin an lu a laksak hluahhlo. Cutivek minung misual zet, sual maktara a si ih ruangah cun a thu le a hla hin khuatin a deng suak ih cu lawng va si loin mipa hrekkhat pawl khal in an ṭih zet. Ziangahtile Keivung ih hmai ih din cu mailu zuar thawn kan bang aw, tiah an rak ti ṭheu. Cuvek thotho in Keivung ih sualzia le Keivung ih thuhla hi Tibual tlangtluan khal ah a rak thang ve zet. Cuvek thotho in Than Ceu Lal khal hin a rak thei ve. Asinain Tibual khua ih Than Ceu Lal hi a hmaika ih a hrinhnampi, a ṭong hmanpi, cu lawng va si loin an khualalpa Hau Lian Thang ih fapa Ral Tin Thang hrang ih an va biakmi, a nupi ding ih an biakmi le thu le hla, man le mual an rel fel zomi Suitlem cutivek ih mi zapi hmai ih a von tawk tham cu Than Ceu Lal ih thin cun a tuar ta lo. Ih cutikah Than Ceu Lal cu mipi hmai ihsi in tualrawn lam pan cun nuam naite cun a ke a kar phei. A tawngphu sungah rawcang zum pahnih cu a pai thiauhthi. Cu lawng si loin a kut ahcun milulak nam hnget zetin a hum. A thin a heng zet ti theih theih fahran cun zan khuathim lak ih meifar tleu khal cun Than Ceu Lal ih mitmeng cu a sen remrem ti cu zoh cio khal in an hmu thei ṭheh. Than Ceu Lal cun hitihin a hei ti, "Tlang Tin Thang Keivung maw na si? Na tuah dan le na cangvei umtu dan cu nunau siava vek na si. Ziang ruangah ti len mi na kut sungah an um thluh hnuah na rualpi minung pali pawl in midang cangkhai thei lo ding ih An hren beh hnu lawngah maw hiti vekin na rak, hiti vekin na au na kiau? Na ngam a si ahcun ka hmaiah hin ra ding hnik, pakhat le pakhat kan tawng aw ding," tiah Than Ceu Lal cun Keivung cu a hun ngiar. Cuih ṭong thawm cun Lungtian khua ih an misual ral, an khualalpa hman ih amai thu tel lo ih zianghman a tawlrel ngam lomi Keivung cun Than Ceu Lal cu ṭha tein a rak zoh. "Nang hi zo saw na si? A kei, Keivung i ngiar ngamtu le pakhat le pakhat ih i tawng ngamtu hi zo saw na si? Mi aa maw na si maw, asilole na ruahnak a kim lo saw?" tiah nautat zet cun a rak hnihsan tluahthlo. Ih cutikah Than Ceu Lal cun, "Sim rel na duhmi cu na thih hnuah na sim na rel leh ding. Na thlarau in mithi khua a pan hnuah mithi khua a rak thleng zotu pawl hnenah na duh duh dan in na sim na rel leh ding. Tu ih ka hmaika ih na sim na rel ding um sun cu khai nunau kha thlah awla mipa na si le khon i ra tawng aw," tiah a hei ngiar sal lala. Ih cutikah Keivung khal cun Suitlem cu a puan a ceihsaknak ihsi cun a thlah ih Than Ceu Lal ih lam cu a rak pan. Mualṭhuam khua pawl cun an rak zoh vialvial. Ziangahtile Than Ceu Lal hi pakhat khat a cang pang ding ti hi an ruat har zet. An khua ih nuhmei hrekkhat, hi thil a thlengmi a rak zohtu hrekkhat pawl tla cun anmah zaangfah lainat zet ih anmai khuapi hman si lo nuhmei inn le mifarah miharsa inn tete pawl rak thawmṭhatsaktu le Mualṭhuam khua ih tlangval hrekkhat pawl an thinlung mit tivangtu Than Ceu Lal. Cu lawng va si loin an hnenah thuṭha hlaṭha le tuihnu ahcun mifarah milian semrem takte, rualrem takte ih khat le khat ṭulsamawknak bawm aw ton takte ih Mualṭhuam khua hi khuapi cang le mi ih vaihnak pan duhnak khua a si suah theinak dingah tu ih Mualṭhuam khua ih a ummi tlangval pawl nan kut sungah a um a si, fala pawl nan kut sungah a um a si, ti ih thazaang a rak petu Than Ceu Lal hi tuiṭum rori hi cu amai khua hman si lo, a lang ih a tlawn duaknak men Mualṭhuam khua ah hin maw a ruang hi an zal ding, tiah mi tampi cun an rak ruat man. Ziang ruangah tilen Than Ceu Lal ih hmai ding Keivung hi khuasia khuavang bawmtu a neih ih ruangah Than Ceu Lal in a neh lo ding ti hi zokhal ih an theih cia a si. Cuvek thotho in Than Ceu Lal amah hruaitu Vombong khal cun, "Aw, kan khua ih mi ralṭha, mi fel kan neih sun. Ram Ceu ih fapa Than Ceu Lal hi hitihin maw a thuanthu a cem ding? Aw, a va poi tak em! Ziang ruangah saw hitivek hi kan parih a thlen ngelcel ih?" tiah a mitthli cu a rak hnul fiapfo. Ih cu lai lakah cun Keivung ih rualpi minung pali pawl cun Than Ceu Lal cu hmuhsuam nautat zet cun an rak hnihsan huahho. "Nang hi zo saw na si? Mi aa maw na si? Kanmah in hruaitu pa, kanmah in hohatu pa Keivung hi a kum hnak ih tam milu khai zomi a si. Tuini ih na thil tuahmi hi na sir awk man hlanah na lu le na taksa hi a ṭhen aw vuarvi ding si khawi. Ziang saw na nu le na pai hnenah teh, asilole na khuapi pawl hnenah teh thucah duh na nei maw?" tiah an kiangkap ihsi cun an rak nautat, an rak hnihsan ciamco. Asinain Than Ceu Lal cun kam khat hman a let lo. Ziang ruangah tile khon Than Ceu Lal in a thinhengnak hi a sup thei nawn lo. A vorhlam ih a namtong keimi tla cu a thinheng tukah a kut tla cu a ṭhia derdo phah. Cu lai lakah tla cun Mualṭhuam khua ih fala hrekkhat pawl tla cun a thupte ih an rak ngai zetmi, "Aw, a lungduh zawng rak si ve ning la maw? Ziang ruangah saw tikcu caan rei lo te sungah ka thinlung sungah hin na ra luh? Ziang ruangah saw ka taksa le ka thinlung zate hi na theih riai lo te ih ka rak hlan man? Hi tluk ih ka duhdawtmi le hi tluk ih ka ngainatmi minung hi tuini ah hin maw mual in liamsan ding? Tuini ah hin maw na thuanthu a cem ding?" tiah Mualṭhuam khua ih fala hrekkhat pawl tla cun an thinlung te cun ngainak hla, duhdawtnak thu an rak sam riangro. Fala hrekkhat pawl tla cu sup aw thei loin an mitthli an rak hnul fiapfo. Cu lawng hman va si loin nuhmei hrekkhat pawl tla cu an rak ṭap thawm. Cuti vekin Than Ceu Lal in amah ngainatu, amah lainattu pawl ih ṭap thawm le ik ik thawm a theih tikah Than Ceu Lal ih thinhengnak cu a hlan hnak aiin a let in a so vutvo. A thisen hong so vutvo le a thinheng thawpi a von suah hlunhlo phah le Amah a rak pantu keivung ih lam nuam naite ih a pan phah le a vorhlam sir ihsin nuamte ih keivung ih mit ah fiang felfai te ih zoh phah ih amah her zawng cun a ke a khar tiauhtho. Ih cutivek thotho in pacang hrekkhat pawl tla cun Than Ceu Lal cu ṭha tein an rak zoh. Hi tluk ih mi ralṭha, hi tluk ih mi zawnruahnak nei, hi tluk ih zaanghlei caw in mai khuapi hman si lo, midang khua hrang hman ih pum a pe awtu, kan ṭong hmanpi, kan hrinhnampi, kan miphun lak ih kan rinsan zetmi mi ralṭha Than Ceu Lal hi hitihin maw a thuanthu a tawp ding? Tiah Than Ceu Lal ziang a cang? Lairal tlangtluan ih Khuatin Thang le Tibual tlangtluan rori hman ih mi zakip ih an theih le nauhak ṭap le nauhak thusim theih lo lemnak ih an rak hman ṭheu le an rak hringhro ṭheunak mi ralṭha, mi cak zet le khuasia khuavang in a polh ih khuasia khuavang in an bawm ṭheu ti ih an rak theihmi keivung le Than Ceu Lal cu pakhat le pakhat tawng aw ding cun Mualṭhuam khua ih Khuanghnin ih inn hmai ah cun an pel aw thiauhtho.